Allah, sebutan Allah, bunyi jirim, alif lam lam ha, Allah adalah asma, nama. Alif lam lam ha, sebutan, bunyi, huruf adalah nama, sebutan, pemanggil, penama, ya. Tahu nama? Sebutan, huruf, bunyi, ya. Nama itu untuk menerangkan, menjelaskan, memahamkan, tapi bukan menyatakan bendanya. Nama, tahu nama, ya? Itu tidak mempengaruhi kepada empunya namanya, tidak ada pengaruhnya, tidak ada terlibatnya. Nama itu, ya, terlepas daripada diri empunya nama itu. Jadi kalau kau panggil nama, kalau nama itu disebut, dipanggil, itu tidak pernah mempengaruhi kepada empunya yang bernama itu. Bila kau sebut nama, tidak pernah sedikit pun berpengaruh kepada empunya diri atau empunya nama itu. Penama diri atau benda, kalau bahasa kita itu benda, ya, tidak mempengaruhi kepada bendanya. Tapi Tuhan itu tidaklah boleh kita katakan seperti itu, ya. Karena yang mau kita kaji ini, topik kita ini masalah nama. Kita kupas, kita kaji. Jadi sesuai dengan topik kita, apakah, nah ini kan simpang siur, ya, kontradiksi, pro dan kontra, ya, salah menyalahkan, sesat menyesatkan, kafir mengkafirkan, karena salah paham dan paham yang salah, pendapat yang salah, kajian yang salah, pemikiran yang salah, dengan kepahaman yang salah, salah paham yang salah, pikir yang salah, pemikiran yang, ilmu yang salah ilmu. Ini yang sentiasa kita dengar, ya. Persoalan yang kita sentiasa dengar dan ketahui. Apakah Allah itu Tuhan? Apakah Allah itu Tuhan? Apakah sebut Allah itu menunjukkan Tuhan? Apakah memanggil, menyebut, sebut, ya? Apakah sebut Allah sudah menunjukkan Tuhan? Kalau kau sebut Allah, kalau kau panggil Allah, kalau kau bunyikan dari halkunmu itu, kau sebut Allah, apakah muncul Allahnya? Apakah ada Allahnya? Apakah ada empunya nama Allah itu? Contoh, ya, kau bunyikan, kau panggil, kau sebut Allah, maka hadir Allah kah? Wujudkah Allah itu? Nyatakah Allah itu? Boleh? Allahu Akbar, maka kau lihatkah besarnya Allah itu? Atau kau saksikankah Allah Maha Besar itu? Kau sebutkan Allah, nyata tak yang bernama Allah itu? Bila kau sebut Allah, kau nampak tak Allah itu? Kau nampakkah diri Allah itu? Kau nampak tak? Nyata tak diri Allah itu? Selalu kan? Selalu tak? Biasa, ya? Sudah
sudah biasa. Nah, pengkajian diri Tuhan, pengkajian pengetahuan kaedah hal keadaan diri Allah, diri nama. Kalau dikatakan diri Allah, Allah itu nama. Jadi kalau kita kaji Allah, maknanya mengkaji nah, makanya ketahui dulu, kamu harus paham dulu, yang kau sebutkan Allah itu nama. Bila kau sebut Allah, kau harus paham dulu, kau harus mengerti dulu bahwasanya yang kau bunyikan itu nama. Paham tak? Nah, ketika kau tidak paham, ketika kau tidak tahu, kau tidak mengerti, ya, kau tidak mengerti yang kau sebutkan Allah itu, kau tidak mengerti, tidak paham yang kau sebutkan itu nama. Kau tidak rasakan. Berapa banyak umat Islam setiap hari menyebutkan Allah, alif, lam, ha. Banyak. Pernahkah, tahukah, pahamkah, kenalkah yang kau sebut itu, yang kau bunyikan itu, yang didengar telingamu itu, masuk ke otakmu, ke pikiranmu itu? Pernahkah kau sebutkan perkataan Allah itu? Pernahkah wujud penama atau wujud daripada yang bernama alif lam ha itu? Pernah tak? Tidak pernah. Tidak pernah kau rasakan, tidak pernah kau ketahui, tidak pernah kau saksikan. Sama sekali tidak pernah. Karena kau tidak kenal Tuhan. Karena kau tidak paham Tuhan. Yang kau sebutkan itu, yang kau panggil itu, yang kau bunyikan itu bukan Tuhan. Yang kau sebutkan itu namanya. Yang kau panggil itu namanya. Nama Tuhan itu yang kau panggil. Yang kau sebut-sebut, ya, itu nama Tuhan, nama Tuhanmu itu. Lalu, kalau sudah benar yang kau sebutkan itu Tuhan, kalau sudah benar, final Allah itu Tuhan, hanya dengan menyebutkan Allah, lalu kau tahu Tuhan, lalu kau menyaksikan Tuhan, boleh nyata Tuhan itu dengan kau bunyikan Allah, dengan kau sebutkan Allah, boleh nyata Tuhan itu. Kalau tidak bunyi, tidak nyata Tuhan itu, tidak wujud, tidak zahir, bagaimana yang bisu? Kalau boleh menyebutkan alif lam ha Allah, nyata Tuhan itu dengan menyebutkan, dengan memujikan, dengan membunyikan, ya, dengan sebut alif lam ha, berbunyi Allah, baru wujud itu Tuhan, baru nyata itu Tuhan, baru kau saksikan Tuhan. Bagaimana yang bisu? Bagaimana dengan yang bisu? Orang bisu bagaimana? Atau yang tak boleh membunyikan huruf, maka tak pernah zahir kepada dirinya, maka tak pernah nyata Tuhan kepadanya. Jelas di sini batal pengetahuan, paham kau tu batal, ya. Jelas di sini batal. Satu poin pemikiranmu, pendapatmu, kajianmu tentang Tuhan sudah jelas gugur. Karena paham kau, ilmu kau, pengetahuan kau hanya bagi orang yang boleh membunyikan huruf. Manusia yang tak boleh membunyikan tidak pernah nyata, ya. Begitukah? Begitukah Allah? Begitukah? Begitukah Tuhan? Hanya ada pada yang boleh membunyikan nama Allah saja? Hanya ada yang boleh menyebutkan alif lam ha saja? Begitu?
Di sini jelas paham kau sudah gugur, salah. Berpulang kepada engkau, apa masih kau pertahankan, kau pakai, masih juga kau sebutkan kepahaman kajian kau bahwasanya Allah itu Tuhan. Berpulang ya. Nanti di alam barzah, di alam akhirat, baru kau tahu yang mana Tuhan dan yang mana yang bukan Tuhan. Nanti kau baru tahu, baru kau rasakan, baru kau paham. Yang kau panggil-panggil itu, yang kau sebut-sebut itu tidak pernah nyata. Karena apa? Si bisu ini tidak pernah nyata Tuhan kepadanya. Apakah Tuhan itu hanya untuk makhluk yang boleh bersuara? Bukankah Tuhan sekalian alam itu menyatakan alam adalah makhluk? Tuhan sekalian alam itu, bahasa Al-Qur'annya Rabbul Alamin itu menzahirkan, menyatakan, mewujudkan alam itu adalah makhluk. Lalu makhluk yang dizahirkan, makhluk yang ditajalikan, makhluk yang dinyatakan bertuhankan kepada Allah, itu nama Tuhan. Maka bukan dirimu saja yang bertuhankan ke Rabbul Alamin. Bukan kau yang nyata saja, bukan kau yang berbicara, bukan kau yang bersuara saja yang bertuhankan Tuhan. Yang tidak bersuara, yang tak boleh menyebutkan Allah juga hamba Allah. Yang tak boleh bersuara, yang bunyinya bukan bunyi seperti manusia, dia juga makhluk Tuhan. Maka sesiapa yang mengatakan Allah itu Tuhan, bagaimana? Syirik. Sebab Allah itu asma, nama, jisim, Tuhan. Allah asma'ur Rabb. Allahu asma al-Rabb. Allah nama Tuhanku. Allah bukan Tuhanku. Allahu Rabb. Allahu Rabb. Al-Rabb al-Izzati wa Rabbul Alamin wa rahmatan lil alamin. Asma'ul Rabb Allah. Ini yang disebut. Ini yang disebut. Dibuka ini. Dibuka. Diteruskan. Jangan. Jadi sesiapa kamu, sesiapa di antara kamu, apabila ketika kau sebutkan Allah, maka kau merasa-rasa sudah mengenal Tuhan. Ketika kau membunyikan Allah, kau belum nyata, kau belum boleh menyaksikan diri Tuhanmu yang bernama Allah itu. Ketika kau menyebutkan Allah Tuhanmu, maka disitulah kesyirikan, kekafiran yang nyata pada dirimu. Syirik, hafizun hafiz. Sebagaimana dirimu juga tidak bernama. Ketika dirimu belum zahir, belum nyata, belum wujud, belum tajalli daripada diri Adam. Adam belum tajalli daripada diri Muhammad. Diri Muhammad belum tajalli daripada Nur Muhammad. Diri Nur Muhammad belum mengandungi asma, af'al, zat. Asma, af'al, sifat dan zat Muhammad. Maka tiadalah nyata dirimu.
ketika itu, ketika datang suatu masa, ketika masa itu kau belum boleh disebutkan sesuatu. Ketika masa, ketika suatu masa, ketika suatu waktu, ketika itu kau belum boleh disebutkan, kau belum boleh dikatakan, kau belum bernama. Maksudnya belum boleh disebut, kau belum bernama. Azas dasarnya. Ketika masa itu, ketika waktu, di waktu itu, kau belum boleh disebut. Maksud belum boleh disebut itu, kau belum bernama, kau belum berjirim, kau belum berjisim. Tidak ada pemanggil namamu, tidak ada penyebut dirimu. Itulah yang dimaksud ketika suatu masa kau belum boleh disebut sesuatu. Maka batallah ilmu yang kau pahami. Tapi kau sudah ada kan? Tiap risalah Kau sudah ada. Karena penciptaan itu hanya satu kali, tidak atau tiada berkali-kali. Bukanlah syariat. Ketika kun itu, ketika masalah ta'yin, ketika kun itu terjadi, ketika masa kun itu, maka fayakunlah segala seluruh alam ad-dunya wal akhirat, ad-dunya wal qiyamah. Tidak ada kejadian lagi, tidak ada pentajalian lagi. Diri Tuhan itu tiada tajalinya lagi. Itulah ketika suatu masa itu, ketika waktu itu kau belum boleh dikatakan, disebutkan. Maksudnya kau belum boleh bernama, kau belum bernama. Maka daripada itu, mengenal Tuhan itu, mengenali diri Tuhan itu, bukanlah dengan sesuatu. Mengenal diri Tuhan, mengenal Tuhan, tak boleh kau jangkau, tak boleh kau dapat yang mengajar engkau menjadi manusia dengan sesuatu. Apa yang tunjuk ajar kepadamu hingga karena Tuhan bukan sesuatu. Yang diridai. Karena Tuhanmu, Tuhanku, Tuhanku, Tuhanmu bukanlah sesuatu. Jelas kau tidak boleh capai, kau tidak boleh kenal, kau tidak boleh mengetahui dengan sesuatu apapun yang ada pada dirimu, di dalam dirimu, di luar dirimu, di dalam diri zahirmu, di dalam diri batinmu. Tidak akan boleh kau kenal karena diri Tuhanmu, karena Tuhanmu, Tuhanku, Tuhanku, Tuhanmu juga bukan sesuatu. Bolehkah yang bukan sesuatu dikenal dengan sesuatu? Kebinasaan yang kau jumpai. Batal. Makanya yang sudah mempelajari, maka dari itu, ketika kun dikumandangkan, ketika kun itu wujud, ketika kun itu pecah, kenyataan diriku sebelum kun itu ditajalikan, dilahirkan Nur Muhammad. Maka nur nabimu sudah dulu sehingga kau tidak lagi berbuat keji dan karena sambutan kun itu mesti fayakun. Kau tidak ada kun itu, tidak nyata kun itu, tidak terjadi kun itu, tidak zahir kun itu kalau bukan fayakun Muhammad. Jadi kun itu Allah, fayakun itu Muhammad. Maka tubuh nyatalah seluruh menuju tubuh batinnya setelah tajalinya Nur, menyaksikan diri batinnya, itulah usul dirimu.
disaksikan. Lalu ketika kau diri dilahirkan, tubuh batin lalu ketika kau nyata, Isra apa? Siapa? meliputi Diri. diri rahasia Karena diri persyaratan batinnya, yang diri Kaedah batinnya esa di diri tubuh mengenal diri Tuhan itu, ini karena yang dipanggil mi'raj kaedah, kaummu. cara, Sesungguhnya formulanya Isra'nya diri tubuh mengenal jasad diri Tuhan jasmani itu engkau, menyaksikan diri melalui batinnya engkau, mengenal diri, disaksikan oleh mengenal diri rahasia engkau. tidak Meliputi akan diri mampu rahasia kau engkau, mengenal nyatalah diri diri Tuhan rahasia kamu itu kau itu di diri tubuh jasad kalau jasmani bukan dipanggil diri mi'rajnya Tuhanmu kaum mukmin. yang memperkenalkan dirimu kau bersih, kepada diri disaksikannya Tuhanmu. kau sentiasa sudah suci, Maka ayatnya disebutlah kau hadis khalifatul qudsi, haq, man khalifatul arafaha nafsahu maka faqad nyatalah kau disinggah arafaha sana, rabbahu. maka sampailah kau Di situ tidak ada bunyi Allah. Inna lillah Di situ tidak pernah ada bunyi jirim jisim sebutan Allah. Man arafaha nafsahu faqad arafaha rabbahu. Arafa rabbahu, bukan Allah di situ. Jangan kau tukar-tukar ayatnya. Tidak ada di situ bunyi Allah, tidak ada di situ jirim, tidak ada di situ jisim. Man arafa nafsahu faqad arafa rabbahu. Tidak ada bunyi Allah di situ. Tidak ada pengenalan nama di situ. Kau yang mengaku kenal Allah, kenal Allah. Kau yang mengaku wali Allah, kau yang mengaku ulama-ulama besar, ya. Mengapa kau ganti, mengapa kau tukar man arafa nafsahu itu mengenal, atau arafa rabbahu itu kau katakan mengenal Allah? Jelas di sini kau tidak paham ayat. Bagaimana ayat yang berbunyi man arafa nafsahu faqad arafa rabbahu kau katakan mengenal Allah? Bagaimana boleh? Yang di situ tidak ada bunyi Allah, tidak ada perkataan Allah. Kau mengatakan kenal Allah. Kau katakan apabila siapa mengenal dirinya rata-rata, maka mengenal Allah. Dari mana itu? Bukan sedikit ahli-ahli makrifat, guru-guru makrifat ini yang terlipat otaknya semua, yang tak layak menjadi guru makrifat, mengajarkan makrifat, yang sedikit pun kau tak tahu makrifat, tak paham makrifat. Tidak pernah di situ dikatakan Allah, bukan mengkaji nama di situ, bukan mengenal nama. Karena Allah itu nama Tuhan. Bagaimana bunyinya? Man arafa nafsahu faqad arafa rabbahu. Bukan Rabb Allah. Kau sudah menukarnya, kau sudah menggantinya. Arafa rabbahu, arafa rabbahu fasyada jasad. Tidak ada juga di situ asma. Tidak ada di situ jirim. Tidak ada menunjukkan nama di situ. Arafa rabbahu fasyada jasad. Apa fasyada jasad nih? Apa ini fasyada jasad? Mati kah? Binasa kah? Apakah mengenal Tuhan itu mati? Apakah sudah mengenal Allah itu? Apakah sudah mengenal Allah itu gugur? Apakah sudah kenal Tuhan itu mati, binasa? Kau keliru. Kau bodoh. Kau tidak paham makna fasyada jasad. Kau tidak paham fasyada jasad. Kau memaknai fasyada jasad itu binasa. Tidak ada maut di situ. Tidak ada binasa di situ. Man arafa nafsahu faqad arafa rabbahu fasyada jasad.
Tidak ada mengenal nama di situ. Tidak ada sudah mengenal nama di situ. Adakah mengenal Tuhan itu binasa? Hah? Hah? Boleh binasakah mengenal Tuhan sebenar-benar Tuhan? Lalu apa yang dikenal di situ? Nama ke Tuhan? Hah? Bila kau kenal Tuhanmu, maka kau kenal nama Tuhanmu. Bila kau tak mengenal diri Tuhanmu, maka gugurlah nama Tuhanmu. Bila kau sudah kenal diri Tuhanmu, maka nyata sebenar-benar nyata nama Tuhanmu. Nyatanya diri Tuhanmu, nyata diri Allah. Sebenar-benar kenal diri Tuhanmu, maka sebenar-benar kenal diri Allah. Tuhan membinasakan siapa yang mengenal dirinya? Hah? Kalau arafa rabbahu fasada jasad, sudah kenal Tuhannya, maka dibinasakan Tuhan dirinya. Banyak kan yang mengatakan arafa rabbahu fasada jasad itu, kenal Tuhanmu maka binasa jasad. Banyak kan? Hah? Banyak? Masuk nggak di otakmu itu? Sesiapa yang sudah kenal Tuhannya, maka dibinasakan Tuhan dirinya. Hah? Atau bila kau sudah kenal Tuhanmu, kau binasakan dirimu. Begitu? Sudah kenal diri Tuhanmu, lalu kau binasakan dirimu. Atau sudah kenal diri Tuhanmu membinasakan dirimu. Begitu? Begitukah? Hah? Jadi pengkajian pengupasan arafa rabbahu fasada jasad ini bukan bermakna binasa diri. Bukan itu maksudnya. Itu tafsir makna syariat, tafsir makna tarekat, tafsir makna hakikat, tafsir makna makrifat. Itu tafsir sok kenal, pura-pura kenal, tapi tidak pernah dikenal. Yang dikatakan kenal itu, yang dikatakan kau mengenal itu, yang dikatakan kau kenal itu, maka kau itu dikenal. Bersaksi kau mengenal itu, kau itu mesti dikenal. Mana boleh kau mengaku kau kenal, tapi kau tak dikenal? Bolehkah kau mengatakan, bolehkah kau bersaksi, bolehkah kau mengaku kenal yang kau tidak pernah dikenal yang kau kenal itu? Pembohong, pendusta kau apabila kau mengaku kenal tetapi kau tidak pernah dikenal yang kau kenal itu. Itu pengenalan palsu, itu pengenalan dusta. Sesuatu yang mengenal, sesuatu yang kenal mesti dikenal yang dikenal. Kau itu kenal, mesti kau dikenal yang kau kenal itu. Paham ini? Apabila yang kau kenal itu tidak mengenali kau, maka kenal kau itu kenal palsu, dusta. Kau katakan kau kenal Tuhanmu, Tuhanmu tidak pernah kenal kau. Kau mau mengenal yang kau kenal itu, yang mau kau kenal itu, ataupun yang sudah kau kenal itu, ataupun yang sudah kau katakan kau kenal, yang kau kenal itu tidak pernah kenal kepada kau, maka batallah pengenalan kau itu. Karena tahap makrifat itu belum dikenal. Peringkat makrifat itu belum dikatakan kenal. Lalu mana yang dikatakan sudah kenal itu? Lalu mana yang sudah dikatakan sudah kenal? Tuhan itu nak dikenal. Tuhan itu nak dikenal.
Yang nak dikenal mesti mengenal. Bila yang nak mengenal ini sudah mengenal, mesti dikenal. Gugur batal kau kenal itu, gugur batil pengenalanmu itu bila yang kau kenal itu tidak pernah mengenali kau. Tidak pernah mengenali kau. Karena yang kau kenal itu namanya, karena yang kau kenal itu sebutannya, karena yang kau kenal itu asmanya, karena dalam pikiranmu, hayalanmu, otakmu itu kau katakan Allah itu Tuhan, Allah itu nama Tuhan. Jadi kau baru kenal nama. Kau belum kenal empunya nama. Kau belum kenal yang bernama. Berbeda kenal nama dengan yang bernama. Kalau bernama itu komplit, kompak. Bernama. Inilah ya, kepahaman demi kepahaman. Maka pengenalan diri Tuhan itu tidak boleh kau capai dengan kaedah syariat, tarekat, hakikat, makrifat. Karena itu satu jalan. Kenapa dikatakan satu jalan? Sebelah pihak. Makrifat itu sebelah makhluk. Makrifat itu sebelah mengenal. Yang dikehendaki Tuhan itu kau kenal dan dikenal. Barulah kau dikatakan kau kenal. Sebenar-benar kenal. Itu makanya man arafah nafsahu, tidak ada bunyi Allah di situ. Man arafah nafsahu faqad arafah rabbahu. Arabba rabbahu, arabba rabbahu. Tidak ada di situ Allah. Tidak ada bunyi Allah di situ. Tidak ada huruf Allah di situ. Tidak ada jirim di situ. Jadi apabila kau mengenal dirimu, apabila kau sudah kenal dirimu, maka kau mengenal Tuhanmu. Bukan kau mengenal nama Tuhanmu. Itu makanya man arafa nafsahu faqad arafa rabbahu. Sudah kau kenal dirimu, maka kenal diri Tuhanmu. Tidak ada di situ asma, tidak ada di situ sebutan. Apabila kau kenal diri Tuhanmu, fasada jasad. Apa ini makna fasada jasad ini? Arafa rabbahu, kenal diri Tuhan. Zat mengenali sifatnya. Nyata asma, nyata af'alnya. Diri zat mengenali diri sifat. Diri sifat pasti mengenali diri jasad. Fasada jasad. Wujud jahir nyata af'al asma. Sempurna Adam. Insan kamil, mukamil namanya. Jadi mana Tuhan itu? Apa Tuhan itu? Masih lagi kau katakan Allah? Masih lagi kau katakan Allah? Ingat, ketahui, paham, Allah itu asma kepada Rabb. Allah asma'u Rabb, al-haqqu Rabb, wa zatul haqqul Rabb, zatul muhdi, ya zat izzati. Az-zatul izzati wa rabbul alamin wa nabi rahmatan lil alamin wa muhammadur rabbul alamin. Sempurna nyata diri Muhammad, tajalilah diri Adam. Lalu bagaimana mengenal diri Tuhan yang Maha Suci itu? Lalu bagaimana? Apa Tuhan? Apa Tuhanmu? Aku tanya kau, apa Tuhanmu? Kau jawab Rabb pula.
Rabb itu maknanya Tuhan. Man al-Rabb itu kan apa? Suatu ketika ini pasti datang kepadamu. Suatu masa ini pasti menjumpai dirimu. Kau tak boleh berlari daripada man al-Rabtuka. Bila kau tak tahu ini, kau bukan Islam. Kau bukan Islam yang sebenar-benar Islam. Kau Islam palsu. Kau Islam dusta. Kau pendusta. Apabila kau tak kenal man arabtuka, kau bukan Islam. Gugur syahadat, maka gugur Islam pada dirimu, batal Islam pada dirimu. Sesungguhnya kau tak pernah kenal Tuhanmu. Yang selama ini kau kenal hanya nama Tuhanmu. Yang kau ketahui ini nama Tuhanmu. Yang kau tahu itu nama Tuhanmu. Yang kau sebut itu nama Tuhanmu. Yang kau mau dekat-dekat, yang kau mau bersama-sama dengan asma nama Tuhanmu. Kau tak pernah bersama-sama Tuhanmu. Kau tak pernah minta, kau tak pernah berdoa kepada Tuhanmu. Kau minta dengan asmanya, kau minta dengan namanya. Itu makanya pengabulan, pengijabahan doa kau itu tidak pernah terjadi. Itu makanya ulama-ulama palsu, ustadz-ustadz palsu itu doanya tidak pernah diijabah Tuhan. Tidak pernah diperkenankan Tuhan. Karena dia tidak pernah kenal Tuhannya. Karena dia tidak tahu Tuhannya. Salah kedudukan dirinya itu. Syirik yang nyata. Sebab syirik itu ada 3 tingkatan, ada 3 peringkat. Syirik jali, syirik hati, syirik hafizun hafi. Kau tidak sadar, kau tidak tahu, kau bodoh, kau lalai, kau mesti kena hukum syirik. Mana sebenar-benar kaidah mengenali diri Tuhan yang Maha Suci itu mana? Kau tidak pernah kenal, kau tidak pernah boleh mengenal. Tak boleh. Kalau bukan diperkenalkan sesiapa yang sudah kenal. Kau tak mampu mengenal kalau bukan melalui yang sudah kenal dan yang sudah dikenal. Kau hanya boleh diperkenalkan. La haula wala quwata illa billahil aliyil azim. Maka daripada itu, carilah yang sudah kenal dan sudah dikenal. Itulah yang boleh memperkenalkan kau untuk mengenal diri Tuhan. Berapa banyak manusia, berapa banyak guru-guru, ustadz-ustadz, ulama-ulama yang mengaku sudah kenal Tuhan, yang sesungguhnya dia tidak pernah kenal Tuhan. Menipu dirinya sendiri, mengatakan dirinya sudah kenal Tuhan, yang dia tidak pernah dikenalkan kepada Tuhannya, yang dia belum pernah kenal yang sudah kenal kepada Tuhannya, yang mengenali dirinya. Kau tidak pernah berjumpa kepada yang sudah kenal Tuhannya dan dikenal Tuhannya. Kau belum pernah berjumpa. Maka carilah, pergilah, ketahuilah yang sudah kenal diri Tuhan dan dikenal oleh diri Tuhan yang Maha Suci. Maka diri yang Maha Suci itulah yang memperkenalkan dirimu kepada diri Maha Suci. Wabillahi taufiq wal hidayah. Summa assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.